Ibá Ar Vision News. Aijja 18 tarík Marc 2013 cómbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hálot añárar korespondente hóbor dibou, añárar korespondente ki hoó sai. Mongdu cúdor asé Cueza nemiye hódiyanor, Cueza asé Cueza Apan Keyin Cóngor nemiye Cong. Baade híyanor farar nam óiye asé Nasakar sekend 14 nombor, iyanor uggwá sekend mud asé nam Comin. Íte asé goto kissúdin age Nur Alom, Nur Alom bafor nam Halaimia, hítare asé loizaiyóre bicí baiddór gorí, 40 bosór umor. Ítattú asé 30 lak tiañ loiyóre asé ítare asé goto háliya eri di félaiye. Te héndilla óde aró uggwá manúic, burá manúic, íbar nam óiye Háki Nur Islam, 82 bosór asé íbattú boc óiye. Te manúic íbare óde hé farar, hé sekkangor, óde Keyin Cóngor manúic, sekkang mu Comin hódde íbaye mada loizaiyóre beca beci maiddór gorér, ehón de asé tokriban 50 lak lodi asé tiañ mager íbattún. Te iín óiye de Ar Vision hóbor. Assalamu alaikum. Thailenor Phuketor neviye guli mari mari félaiyé dé Rohingya dukkóitta ókkolor babote UN Refugee Agency-ye bicí eteraz edde sinta zahér goijjé. Ei mamalare hás gorí takid goríbolla hidayot diyé, ze niki ei zulumán goijjé ítarare maf diya nozaibou, furafuri insáf gorá zaibou buli Thailenor Prime Minister-e hoiyé. Ar oinno elakat asé dé Rohingya dukkóitta ókkolore ar fuain ókkol ziín ziyólor mazé asé, ínore modot gorá zouk buli UN-or Refugee Agency-ye hoiyé. Zulumottú basibálla doriyat báci báci házaror uore Rohingya mozlum ókkol Indonesia Asia elakar mazé foóñicce. Ar hodún manúic ekkán gura bot loi foóñicce, ere ekzon uáicca tiraicca bicí noromor hálotot, zibár nam Molana Abdul Rocid buli hoór. Ar hodún Indonesiar baáre Malakka mazé foóñicce goi, ar hodún horé foóñicce goi aijjó hoi nofarí. Yar age yó 127 zone mottá, 63 zone mottá Asia mazé foóñicce. Australia ziyarot giyé dé Bormar President U Thein Sein-ore 2015 mazé óibo dé bút asán óibolla Australiaye insáni hókor babote toriki goríbolla hoibó buli The Green-or torfótti hoiyé. Bormar dimokresi hókumot aner dé yíanot insáni hókor modotolla Australiaye 2 bosórot 20 miliyon dholar dibou buli Prime Minister-e hoiyé. Arkanor Rohingyar uore edde Kachingor uore fozza, toziya ar zulum aijjó asé buli Senator Ludlane boyan goijjé. Bormar hodún karubair zoriya Australiaye Bormar uore lagail dé pabondi hodún hóñc gorí diyé ar 1974 baade President U Thein Sein Bormattí beraitó aiccé dé foóila president buli Australiar Prime Minister Julia Gillard-e hoiyé. Militarir bolbola decót aijjó solat asé, decór bout ziyól ókkolor siyasi hodi ókkol aijjó bon asé. Parliamentot sair barat gorí ek barat onegane militariye zaga loi félaiyé. Ar Rohingya edde Kachingore hár kisimor zulum aijjó gorát asé. Decót tijarot edde mil fektorir uore jeneral ókkolor bolbola solat asé. Bormar loi tijarot sirif militari loi mozbut gorí gorí fare dé ziyánolla Bormar decóitta ókkolor ummid báñgi giyói buli The Australian Green-or torfótti Senator Scott Woodlam-e hoiyé. Burmese Rohingya American Friendship Association, BRAFA-ye American President Barack Hussein Obama-re Arkanor Rohingya ókkolore hára basai loibálla ekkán dorhas diyé. Ei dorhasot háñttan Rohingyar babote hálotore zanaiyé. Ek nombor, aijjó loti Arkanor Rohingyar mamalare honó karuwai ek faba miyailla hókumote nógoré. Ar zinor gór duar furat diyé, ínore aijjó ítarar farat wafes zaibar mouka nóde. Zinor gór Mog edde security force-e 2012 June edde October-ot furat di félaiyé. Rohingya ókkolore zeéngorí toziya der, ítarar zindigi bicí muckil gorí guzara gorá forer. Nizor decótti neli zaibálla mojbur gorér. Ar gura gura bot loiyéne Indiyar Andaman diyat Sri Lanka, Thailand, Singapore, Malaysia de Indonesiar mazé foóñsir goi. Arakanor hókumot RNDP ye Rohingya dukkóitta ókkolor kemot baár decótti foóñsedde modot ókkol, dabai, hána faní, oinno saman foóñsito nodir. Zinor zoriya hámilola beçiyain edde gura fuain ókkol nobasir. Arakanor immigration ókkole Bormar hókumotor icára loi Rohingya ókkolore bolazuri Bangali buli hoi lekér. 1100 lóti moloi, háfez, uskuilla fuain, farar dóñr ar farar manúic ókkol dóri bon gorí raikké ar mara dóra de toziya diyat asé. Ar hísab sára bossúllu górot asé iín zetará bicí gorí gúc hábai faijjé ítara nili baade boyan goijjé. Bangladeci Mog ókkolore Arakan hókumote gosí loi Rohingya ókkolor miras borat gorí der ar Musolmanor furan nicán ókkol háñzai félar. Mosid modarasar zagat kiyang edde fuñza gór ókkol bandir. Rohingyar uore ektorfiya zulum fozzat aijjó górot asé hom noór. President U Thein Singor hókumotor ofisar hodune toziya, mara dóra, dóri bon gorí raká, motor seza, songin pabondi, hamor pabondi, tijarotor pabondi, zaga zobin kobza, maiyafuaindóre ottisari, bolazuri ek zagattú arek zagat duñrai don, uore takkar fonná foittó nodon, cádi biyar pabondi, fuain biyaibar pabondi edde ebadotor pabondi ókkol dinottú dine górot asé. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. UN or hukuk insánor hás nominda Mister Quintana, íbaye Bormár mazé Februarir 11 tarík lóti 16 tarík fán ziyarot zaiyé. Bormár bútore zedúkkun fózat zaga asé, ín mazé ziyarot goríyoré hál obosta zainné. Toi ziyarot fúraiyóre zaiba goiccót ekkán boyan diyoré hoódde, Bormár mazé ziín demokrasi ham soler ín torki óiyoré aiyér. Ar Bormár mazé hukuk-e insán hoóde, insánor hukuk íba aijjó bicí homi asé. Yar agottú yó gelde bosór Julai macór mazé Mister Quintana ódode foóila ziyarot zail. E woktor mazé Arkanor mazé hál obosta bicí hóraf accíl. E woktor mazé boyan diyeré zobordós hotá hoiyeré hoiyé dé, Bormár hókumotoré hoódde, Ruáingga musúlman inoré, tuáñráre zedúkkun koumiyot asé Bormár mazé asé, tarár loi itarár loi forók nogoijjó. Ar itaráttu zedún hukuk insáni asé taráre diyó, ar taráre wotóni hoiyóre mani loiyó. Foóila ziyarot loiyóre, dui lombór ziyarot loiyóre, tarár bútore ki obosta soillé ekká muktasor mazé añára zikir gorí. Ar ze dui lombór ziyarot ibár mazé boyan diyé dé yíanor wojá ki, ar mumikká keén óibo dé yían añára buzí sai. Cyprus hókumote gorib ham goríbolla teksor babote barabari óiye dé yían parliamentot emarjensi miting matai bút gorí faisala goríbo buli Al Jazeera. Bekanuni hátiyar besakina ódde ínolla fura duniyar insáni milzul gom asé dé nomainda ókkole UN loi hotá hoibo buli hóborottí hoiyé. Bormár mazé dimokresi sóiyi gorí banaibálla edde insáni hók borabor dibálla Ostréliyaye modot dibo buli Praim Ministar Julia Gillarde hoiyé. Keniyar noya president Uhuru Kenyatir ukil ókkolore furan presidentor xilaf International Criminal Court, ICC mazé moddima goríbolla hidayot diyé. Keniyar Suprim Korte dui háftar mazé faisala goríbo Uhuru Kenyati ki president óibo ki noóibo. Iín óilde ar bicí hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.